gamit. Mayo pasisilim po kaya katamuan. At syuta na po king kapat ng Biyernes ning Domingo. Apat ng Domingo ning Kwaresma. Mumuna ng Biyernes ning bulan. Pakyabe tala po king kakatamong panalangin rin makatuking intensyon. Para king kapasalamatan daring makatok ng purok 3, purok 4 at purok 5. Lito and Lori Zapanta, Mr. and Mrs. Feli and Pepe Villanueva and family, Ramil and Leia Purisima and family, para king Aldoning Kebaytan ng Mary Jane Diwanag Castro, Isabelita Serrano Tunggol, Rustico Tolentino, Arnie Leonard Canlas, Micaela Lansangan. Para king malabong kapaldanan ng Joshua Gabriel Macasaet, Renalyn Borja Colinares, Emil Maniago, Nicanor Cruz, Atoy Bustos, Milin Mugtoto Anunciacion, Virgilio de los Santos, Maria Regina Dizon, Rosalita B. Torres, Edel Umlas, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, Pat Ahos, at ding kakaluguran at kapatatamang masakit. Para kingalamanggang kapainawan daring kaladwa ng Fernando Boy Razon Lingat, kinkayang 40th day, Valeriano Pangilinan Jr., Jesus Validio, Daisy Razon de Mabuyo, Maria Monica Bata, Henemino and Asuncion Umlas, Faustino Santa Maria Jr., Luciana S. Olalia, Elena Parico, Vicente and Helen Tantangco, Alex Resurrection, Alejandro and Milagros Resurrection, Francisco Zamora, Magno and Francisca Hipolito, at ding sa Blancaladwag in Purgatorio. Alakad tamo po, makiabik yung dalita pangkulat. Kiluguning panganak panimbalan ng Espiritu. Amen. Ning Ginoo manatili ang kayman. At kaya ka antumo. Ay pabeni po. Ay pabeni po. Pag masusyan tayo po yung kapat na Domingo ni kakatamong pamag penitensya, sakripisyo king dala ng Ginoo. At kaya katang kasakitan yagong tamo king kaya bang maging makabaldugan at makapagligtas. Karing panahon ni kasalatamo na sila talog hindi katang silubluban sana yung Ginoo ilapit na yung kayang puso yung sagradong puso ng Jesus kaya katang. Karing panahon ni kasalatamo may kulang si siyantalat pa yung gulutan ng kaya katamo kasalanan. Itangan po magkumpisang po king Diyos sa may paintuto at kaya kayo kapatid uling may kasala kong bina kinisip, amano at dapat at may laliwang kakulangan. Uli nita'y panigupuko kan Santa Maria Kapilang Birhen, karin sa Blang Anghel Apon Santo, at kaya kayo kapatid,
Ingi panalangin niyo po king Diyos sa ginutao. King Diyos sa may bayang tuto, pakaluluan ng tamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, higaan ng tangan sana, king biye, alanganga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tampo, galang tala po ng kiratang debosyon, ng kiratang buringi panalangin, ng kiratang misa. O ginuming mayupaya, ikay pagmulan ng sablang biye, balo mo kiraming kainan. Bitong tula kaya sanang lumapit kiyati, ban miyagumang kami kera, ating pangawalay mi, tuntun kami muna man sana king dalan ng kerang katutuan. Itiyaduan mi kapamlatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, amabibiyat magari kambe mo, banal espiritu, metong mo king pangadiyos, mangyaman king ananganga. Amen. In liturhiya ng Panginoon. Pamamasang iba't king libro ng kabisnan. Magkamalila rin taong emayap ng sasabihan da king sarili ra. Sabatan tala rin taong matulit, uling sagaban lamo kaya katam. Laban laking sablang daraptan tamo. Sasabihan da king lalabag tamo karing kautusan, at karing kaugalyan tamo. Sasabihan da king balure ing Diyos, at sasabihan da naman, king anak na laning Ginoo. Sagabad la kaya katamo, den taong makanyan. Laban la king kaya katamong isipan at daraptan. Masora kakabod, akit mo, uling makayaliwala ugali. Mababaing lawe ra kaya katamo, at anting metong dinat, apanilaganda. Pag maragodan sasabihan da, king ing Diyos siyang karelang ipa, at sasabihan da pa, king ligaya ing kamtan ding makatuliran, panyatang ning kawakasan. Lawan tamo nung tutupin, lawan tamo ing mapalyari karela, potang matenala. Nung anok nope ning Diyos, din tao matulid, so panala, at iligtas karing kalaban da. Inya subukan tala at panasakitan. Akit tamo kanita nung angga ing karelang kapibabatan. Itali-tala king kamatayan, ama karini uling sasabihan da king iligtas nala ng Diyos. Makanya lang may pagsalita ring taong emayap. Mupin magkamalilaw. Mabubulag laking dapat dang iausto. Dalabalo ring malalam ng lihim ng Diyos. Dala aisip dinggalan ng kabanalan at ning biye alang kapintasan. Ing amano ning Ginoo. Dalit apakibat. Malapit siya ing Ginoo karetang miminalo. Ulitan tayo po. Malapit siya ing Ginoo karetang miminalo. Lalabanan nala ning Ginoo ding taong darapat pamikasala at kaya lang nilipulan ban makalingwan da. Neng mamaw sila ring taong matulit, pakiramdaman na ning Ginoo at liligtas king sablarang problema. Malapit siya ing Ginoo karetang may nalog at sasagipan nala, retang milalako kapanayan. Dakaling kasakitan adaralananan ning taong matulit, dapot iligtas niya ning Ginoo kareting kasakitan. Ingatan niya ning Ginoo na nuwaning mapalyari, metong mang karimbutol na alang mapakli. Iligtas na lang ning Ginoo, ring talasuyo na, alang dugpang parusa, karetang lalapit king Ginoo. Malapit siya Ginoo karetang bibinalo. Talakad tampo ba parangalan ni Maya Pabalita. O Ginoong Jesucristo.
Uli ning lubod ng yamunano ni Diyos, kinyato, binyening bugtong ng anak, bangin min man maniwala kayo, iya maten mo nemiri na niyang alanganga. Hingginu manatili ang kayayungan At kaya ka ang timurin, masa king may pabalita at pangkang sanuan. ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ito, miglakbay Jesus king Galilea, kaya bisang maglakad at munta king Judea, uling burideng papate ding Hudyo. Malapit na kanita yung piyesta da ring Hudyo, yung piyesta na ring Tolda. Kalako da ring kapatid na ban makipamiyesta, mintaya naman ni Jesus. Dapat ay hayagan nun pasalikod. Ngara ring nagsalita ring mapilan na tao, Jerusalem. Haliwa iting taong buritang paten. Pagmasdan niya, magsalita yung hayagan at alayang alalang hasabi laban kayo. Po tagalang deng pamuntok king iya in Kristo. Ating in Kristo, dapat balo tayo taong iti, luya iba't yung taong iti. Inya king pamanuro ng Jesus, kilog ng templo, matibid ng sinabi, talaga kayo, bayo ko, yung oras na. Yung may paborita ni Keratang Kaligtasan. Papurihan kaya ka o Kristo. Kinagyunig pampo ng anak po ng Banal na Espiritu. Amen. Balo ko po mapagal kong miglakad at migsakripisyo. Hindi takakembot na kaya na kung tolibini susunod na Biyernes na po. Kaya ba't Holy Week na kanito. Kung nanda na ko po, natin po kaya kayo tangosan ng broken hearted. Kambala mo may sira ka loob. Kaya nga English, mumun ng pamamasa ay kaya katang responsoryo from Psalm 34. Aliwaya pa nga sulat kayong Kapampangan. Kayong Kapampangan nga na kasi malapit yung Ginoo kareng miminalo. Pero kay English, nga na, the Lord is close to those who are broken-hearted. Detang may siralo. Kaya butang mimina, detang may siralo. Yung loop kayong American, siyempre, puso, na? May sira puso, may siralo. Dino po kaya kayo detang may siralo. May nalo ba na? Miminalo. Sige, nako po may panol duka. Ada ko, balik yun. Pero kung itangan, nangkay miminatalo, masisira talo. Pero pag sabi ko sana, eko po lulungkot. Balik po, bakit? Yung sagradong puso ng Jesus, na magmisa tapong First Friday, para ka na rin mag-devotion First Friday. Balik po rin, misa ko First Friday, bala mo Domingo lang. Kanang ko na po yun, iti pang metong pota. Kaya nga Angeles Papa, hindi niya pa recollection. Pero bali po, at natin devotion kayong puso ng Ginoo. Kasi kayo pa rin yung puso yun. Kung ganda ko po, ikitso niya po yung imahe na ng sagrado puso ng Jesus, Sacred Heart. Nano niya po yung tsura yung Sacred Heart. Atin niya sundang. Kaya mo broken-hearted. Atin niya pong may sakyan. Nadaya niya. Nano pa po? Atin niya koronang suksok yung puso niya. Bala mo, it was humiliated. Bala mo, siksura. Dinenan din corona, pero yun naman corona ginto, coronang suksok. Ang makanyan mo naman, ipasuksok na Kristo kay Biyernes Santo. At itang puso nga ito, dadaya yan. Menas kito, siraya lo. Nung lalo niyo po, if you are broken-hearted, mas broken-hearted niya po yung apong gino. Huling ligura na katamo, dapat taman may kiba. May kasala tapo. May kasala tamo, kapag maragul tapo, kaya taman piksis yan. Pero ang gino kaluguraan na katapa rin. Makanya niya yung puso tamo. At ang miminatalo, at itang expectation.
Nagkakasit ang broken hearted, mo po romantic itang boyfriend, girlfriend niya, broken hearted yan. Hali po. Nagkakay ka rin pamilya mo, broken hearted ka. Liguran mo na, nakasiklan lugod. Sinopan mo na rin kaluguran mo, ka man pesa lamatan. O kaya sinap ka, rinokod ka pa. Kanya, dakal kaya katamo rin masisiralo. Pero, tandaan niyo po, kung ginong kaluguran nila, at malapit siya kareng miminalo. The Lord is close to the broken-hearted. Bali po, matong metong broken-hearted. San Pedro po. Lawin niyo po yung San Pedro, niya nakakilala ni Kristo. Manasan niya, matuwa na yung manasan. Pero mumuli ng manasan, alala manikwa. Mumuli lang alang asan, ikwa kayong karelang lambat. Broken-hearted na po. Broke. Alala pong panakitan. Pwede palang matuwa na kang makayan-manintunan pero wala kang pangakuan po. Wala kang yudi. Pero, Jesus kaya pwede kayong bangka. Sabihan ng Jesus, Pedro, yan siya may pasubay lambat mo ngayon, ikatang mas malalam. Ginoo nga na. Kabukas na kayong manasa, mapagal na. Pero anong sabihin mo? Yan siya may lambat, may kitang mas malalam. Balang mo sasabihan ng ginunong manasan kayo, ako kitang mababo. Munta ko kayong mas malalam. At mas marakala po ikuangasan. May pakirog lang karakal daring kuadangasan. Bahal po ng milyare. Ni Pedro, niya tangigit na yung ginu, yung karap na. Yung anak kalpintero. Hindi kayarap na, yung kalpintero, Jesus. Ginu yun. Milagro kayong harapan. Nanggawa na, siniglaw niya kayong harap ng Kristo. Na sinabi na pong Pedro, Ginu, lakwan mo ko. Kaya karapat dapat kaya kauling metong mong tao, makasalanan. Depart from me, Lord, for I am a sinful man. I am a broken person. May sira na ako lagi, makasalanan ko, tigumilabas. Kaya po karapat dapat kaya. Pero yung Ginu, malugod yun. Kaya naman pekiramdam, makasalanan ko ha. Nanggawa ng Kristo. Pedro, halo ko naman makasalanan ko. Pero malibat ngayon nakamagliligo asan. Mapsa ngayon manliligo kang tao. You become a fisher of men. Nakita mo po yung mumunatan diling Santo Papa ni San Pedro. At lalo ni San Pedro, kaya naman mo kapag maragul peka biyasa ko, mali. Peka malakas ko, matuwa. O peka maya ko, mali. Nung atin niya man, grasya nga pong gino. Ulining lugod na kang Pedro. Yan may sira na ilo. Kaya kung lalapitan gino, yung mga karapat dapat. Pero yung gino, kaya may sira lo kang Pedro. Kadwa, bali po itang kadwa taong kakadwa ka San Pedro, San Pablo, St. Paul of Tarsus. Nino pong tagapalit kayo? Tagapalit kayo? At inang may pamiesta palit kayo? Yung piesta palit, luyang aldo, 29:30 yata. O basta luyang aldo. Ngayon kayo, pumunta ako ka rin. Kanitan siya narista ko kung ba yung pari. Siyempre, yung nga palit, yung kanilang peka patron, San Pedro. Apong iruhat, ano po karagul tangrelang festival na po. Pero, recently, more than 10 years ago, pelitan na rin po yung patron do, mong San Pedro. Inabeda ni San Pablo. Lenya po kasi kayong lituriyata mo, fiesta ng San Pedro at San Pablo, the feast of St. Peter and St. Paul. Ngayon, yung kanilang fiesta ng Apong Iru at fiesta ng Apong Ambu, Pablo. At dinenan din, makalukulok mo naman kesipin na ni Pablo. Pero kung nandako po, nuka rin yung penibata ng Pablo. Mayop yung tao, banalya, mapangadiya, niyata mahumsaya, yung tango sana ng Ginoo, ilagyo na Saul, ngayon Pablo. Nino po yung Saul, by making Kristiyano. He's a persecutor of Christians. Medya mo kalaban, mo po maniwala kang Kristo. Makakamatay, berdugo din. Kakatakutan ng Kristiyano. Ano po kata sa loob? Makakabayo yan. Potong makabayo kanita, authority, nebo? Kanita Kristo, makasakay ang kung asno. Pero yung makasakay kabayo. Minsan,
papuntaya king meto nga lugar. May nabuya kayong kabayo. Eh naman po makwao. Naman makwao. Ding makwao po tayo may nabuya kayong kabayo. Ako madalas ko mananabuya kayong kabayo. Lalo po, kalaban ko rin, taga-sapa po ito, mag-nervous ko. Po, kasing mamili ko pa mo kayo, kakanyan, nga dahil, Diyos ko, mag-nervous na ako kanita. O na nga, magkaiko mo po siya, maglibang po mo. Mapawo ko, manabugay kabayo. Mamayara ka kanita. Makanyan milyari ka gay, kang San Pablo. May nabuya kay kabayo. Burin na sabihin na may pakarina yun. Kaya may nabugay kabayo na po. May bulag ya po. Kanya tang may bulag ya, San Pablo. At inyan din na baboses nga na, Saul, Saul, o ba't panaskitan mo ko? Saul, Saul, why are you persecuting me? Diba't nga na po ng bulag ya Saul. Ninuy ka madalong naman. Ako'y Kristo, akikang lulupigan. I am Jesus Christ, the one you are persecuting. Kantaya po, Nika conversion. Nika bayulog, i Pablo. Nung lalo niya po, makasalanan niya yung pegumsa ng Pablo. Eh naman mo umayak panalo, kaya masika ng King Diyos. He's also a broken person. Alay man pagmayabang kay Ngapugin. Nung ati niya man, nanuman ita, ibat kay Diyos. Nga na po nitang keng 2 Corinthians 12:10. When I am weak, Pablo, it is when I am weak, it is then that I am strong. Ano ito? Nung nukumay na, karing kumaging masikan. Na nung buri sabi, hingga na akong kainan, ing ginugaga na panana, king kayang sikan. Nung nukaring kumay na, ing ginuya ng bala. Witing kasalpatayanan ng Pablo. Tandaan niyo po, maragul keng the epistles, the writings after the Gospels, kay Raklat, i-Pablo sinulat. Corinthians 1, Corinthians 2, Galatians, Philippians, Colossians, ano po karakal de sinulat na? At lugan niya, palawin niyo po, imperium sana, brokenness. Anya po yung Ginoo, malugod dyan kay katamo. O kaya malugod yung Diyos kay katamo. Kalupanitan ngayong sagradong puso, malas kita. Yan nung kayo, sasakit ko lo. Maginakit kayo. Pumanas kayo kaya malalyari kayo biya. Pwede kayong pamilya, kayong asawa, kayong anak, kayong isang bata. Tandaan niyo po, malapit siya kayong puso tamo. Yung puso ng Yesus. Kaluguran ng tamo. Huling kalupa tayo. Panamdaman. Kilaguning pangpaling anak. Panimbalan ng Espiritu. Amen. Talakatan ko. Kaluguran kong kapatid kang Kristo. Libakan de, ding krus, ing mangangas. Tuparantamo ingayang makapropetang katungkulan at sabientamo ing katutuan king katang pamipasyan king kayang amal. Kimbalang panalangin nga itong makibat, Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita king kayang katutuan. Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita king katutuan. Para karing obispo at pari, kapilangan sana ere tutok na nga ni panaraling maya pabalita, agyamang iti mga baldugan, kaligaligan, at pamanalipit karela, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita king katutuan. Para karing atyuking kapamahalaan, kapilangan sana, ela magalindangan, king pamipatatag daling katutuan, at kabuliran para karing sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita king katutuan. Para karing kapuspalad na niting yato, tanggapan di sa'y maya pabalita, at darala ng migit para karelang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita king katutuan. Para kay katangan, ing uri ning kay katangbi, maging parati yasanang magmasaban, karing lalabag king kautusan, at may bibiyemit mong kaplastikan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tetagan magsalita king katutuan.
Ngini po, adwan tamo'y sarili tang kapagnasan. Para ka rin kaya katamong kabaryo, kaparokya, kay Purok 3, Purok 4, at Purok 5. Karanggang tao may sakripisyo para kaya katamong pamagsakripisyo kaniting stasyon na ni Cruz. Nananasaning yung Diyos sa tabayan na nakatam, kaya katang debosyon, pamisan metong tam, kigayang sagradong puso. Itiyadon mi kapanglarang Kristong Ginoo. Amen. In liturhiya ng Eucharistia. Manalangin kayo, kapatid, bandating kay katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ikpang mayupayang tugod. Anan Ginoo tindang karenggamat mo, kini kapurit kaligaya ni kayan lagyo, king kakatangag sa plalat ng mabilog na Santa Iglesia. O lubos mayupayos na gesana, king pamikasala at sa upa na kami,
lumapit keka kambening dalesep puso. Iti adwan mi kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo nga. At kaya ka ang timuri. Iyat nayo reng puso yun. Makayat na nagtinggin. Ing kaya kaming pamikasala. Ing palpikasala ming ugali. At apat-pat ing kaya tasan mi. Kailangan mi muna manipagit karing atsu king kaling kagipitan. Ing kayo pa yan. Mukha nga kaya pan mukha kami. At ulinita kambeling sa Blancoro, ringangel ka rin banwa, daralitig kaya kang ligaya, lay makya, beking alamtok ng dampa, mamaya kapuryang kaya ka, at gaming ang kakanta. Kapitala po, walang tanggamat, malapit ng kayatang puso, kasi kapalit ng kayatang paman ni Cloud. Tunay kapin banaloing pa, ikang panibatan ni sablang kabanalan, ulinita pagparalampong yung kabanalan mo sa narating ng Espiritu mo, ban para kaya kami malyalang katawa na daya ni Ginuming Jesucristo. Bayan mi daon kusang loob king pamailasan at kamatayan, king waning tinapet pepasalamat sa kaya ka. Pira suned binyere ka ng disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan at kananya tingga na akong katawan kami daon para kaya kayo nga. Makadyan mo naman kay ba't nga punan kingwaning kalis pasibayang pepa salamat kaya ka binyaning kalis ka rin kaya ng disipulos nga na tanggapan niya iti ikongan minungko kaniti tingkalis nga na akong daya ning bayad lang hanggang tipan amibubu para kaya kayo at para rin sa blang tao ban kanita mi patawaran na rin kasalanan dapta nite bilang kapigagan na kan kanamo. Pasyag tayo misteryo ni kasalpantayanan. Kristo mabiyaya datang niya pa. Yang yeni gaganakan mi o ikpa kamatayan pamanyubi ng mebiya ng anak mo. Daraon mi kaya ka tinapen ng biye kalis na ng kaligtasan. Laling pasalamatan kaya ka palyarian mo kang matangpang talagat harapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo hihigan mo sanang isulusulog yung katawan at daya ng Kristo. Tipuna na kami tingmetong ng banal na Espiritu. Kaya nakan may o ikpa sa iglesia mong mahalaga ng kimeto yato ban miganap di kayong lugod kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa Florentino kaya kaming Arsobispo ding sablang pari at ding hanggang malugod na susuyo sasaw king kaya kaming parokya mag-obra para kaya kaming kasalpantayan lalong-lalo ng King Banal na Cruz. Kaya nakanmula naman din kapatid ni Pepe naon at maninayang supling me at ding sablang mayamo abiyeh tanggapan mo sana king maligaya mong harapan pakluluan mo kengan gawan mo kengan karapat dapat magkami king biye alanganga ban kaya benang Maria Birhen ni Diyos San Jose kayang esposo kapamilatan ni Jesucristo ang kaya kang anak king kapamilatan ng Kristo kambena at kaya ikpang maipayang tutukagong ning banal Espiritu pupurian dakat parang alam manggaman king alanganga. Amen. Mausta mo king Joseph pa king banangin tiro na Jesus. Bye.
gabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, maging kasaupan ni kaya kang pakalulu para tiya migabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan kabang maninaya kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kami talapangabos. Muling kiyakan kayarian ating kayupayan at inligayang hanggang king alanganga. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. Ngayon mo sa pabaligtan ni kaya kaming kasalanan, nunelawan mo'y kasalpantayanan ni kaya Santa Iglesia, at pamayapan may pangbilugan at pangking kaburian mo, higang mabibi at magari, manggaman, king alangan ko. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sana kaya kayo. At kaya ka, antimuhin. Siyang tapo, may kakametong tao, king lubot at kapayapan. Kapayapan ko. Peace. Peace. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan kami. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan kami. Kordero ng Diyos sa milalako, king kasalanan ng yato, ibirin kaya kami kapayapan. Ngayon, Kordero ng Diyos ni Jesus sa milalako, king kasalanan na ninyato, wal na rin mayahos, king apunan na ning Kordero. Ginuwi ako matangpan-tanggap kaya ka, dapat ikas may naman mo, umayot na ako.
Palakatan po. Manalangin tamo po. Hoy paming malugod, kaniting Eukaristiya, lilipat kami iba't king kamatayan papunta king bayong biya. Hidayo mo kami king matuwang palpikasalam yung biya, at sopan mo kaming manatili kaniting bayong biya pigkalog mo tero. Itiyaduan mi kapanglatan ng Kristo ang ginumi. Amen. Daghang pong salamat king pamilyang Villanueva, sa Tatang Pepe at Mang Peli. Palakpakan tala po. Salamat po king paraming garayang po lugar yung kaya kami. Pura pura mga pamilyang may sadyang king umialiwang istasyon, king sadya na pong altar kayo baleda. Daghang po salamat kayo rin may masa, dahil make serve, dahil hanggang may sadya kaniti palakpakan tala po pasalamatan. Bukas po ditang kumpil. Yes. Alas 2 na po, ang Father Win Santos. At yung daratang panahon na kita mo ikaw, itang palaspas, bandaya naman ganyan. Ay purok siksya pala, palaspas. Kaya ba't po'y susunod tamo pong Station of the Cross, purok siksya naman po, mayari kitang bisitas dahil kitang milak na po. Yan ang talwita mong stasyon nito. Bukod kitang Biyernes Santo. Itamang Biyernes Santo, banta mapagaldang bagya, kung mas makapay sakripisyo. Kung sa pudeka, hanggang po keniking kitang pisamban. Pero dumalanta po kitang Little Baguio, kitang chapel da ka rin, uling bendisyonan tayang groundbreaking, uling umpisan na niya pong pa-renovate itang kanilang bisitas ka rin niya po. Itang stasyon ng Cruz sa Biyernes Santo kasi karelang patron, karelang sitio Black Nazarene na Nazarene. Itang Cruz tamong bubak niya kung potang papanuan nga ito yayat ang gulot ka rin ang gulot ng kumbento. Iya po'y sabit tagat ang altar pabanu. Potang Holy Week, Ilwal Debo. At sa po'y yayat ang posisyon. Kabat ng Biyernes Santo yung sabit tayo pasabayo ka rin niya po. At pangadita laring kaya tang kayabe kaya di kaya purok tamo naging tamas magrasya sana pamiyabi-yabi at bulot ka rin bali-bali rin siping-siping bali ang pamilya kasi Bible dahil po salamat hindi no manatili kaya kayo nga At kaya ang tigurin. bendisyonan ako ng Diyos bendisyonan rin kaya kayong pamilya at kaluguran kilaguning pampuring anak Banal na Espiritu Amen. in Diyos malapit siya kaya katang muling kalupad rin puso tamo may nasa gitsa naman may sugatan at iti may pabalita ng kaya mismo. Salamat kay Diyos.